Txog na, hnub no kuv coj peb mus saib ib tsob tshuaj na. Tsob no nws zoo kawg nkaus rau kuv na, kuv twb tau siv dua los lawm na. Nws tawm cov paj zoo li no na, coj peb mus saib kom zoo, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws pom thiaj li paub thiab. Nws zoo li no na. Tsob no ces tsis paub nej muab hu li cas na. Ho peb rau ntawm peb teb chaws no ces raws li kuv paub los ces lawv muab hu tshuaj kab laug laij no xwb. Nws zoo li no na. Tsom peb saib kom zoo peb thiaj li paub na. Tsob no ces nws zoo tshuaj li cas kuv mam li tham qhia peb na. Nws zoo tshuaj rau peb ua pob na, mob ua pob rau ib ce ntawd na, ces nej muab rhaub ntxuag ces nws zoo kawg nkaus na. Tiam sis nws tsis yog yam no xwb na, nws tsuas yog muaj peb yam los mus ua ke na. Yog ntawd yam ib yog yam no na, nws tawm cov paj zoo li no na. Tas ces yam ob ces nws yog tsob no na. Tsob no na, kuv tso rau peb saib na. Tsob no nej teb chaws ces kuv kuj tsis paub na, tiam sis peb teb chaws ces peb yeej muab hu pos kuv ntsaj no xwb na. Tsob no na. Ho tsob thib peb ces yog tsob no na. Tsob no na, ces nej muab tsob no ces nej dam cov nplooj los na, los rau ob tsob no na, nej kuj dam cov nplooj ib yam nkaus li na. Ces nej muab peb yam no coj rhaub ua ke na, tas ces nej muab ntxuav xwb na. Nej ntxuav ces ib hnub nej ntxuav li ib zaug ntawd na, ces nej ntxuav li peb plaub zaug ntawd ces nws yuav zoo lawm na. Kuv twb tau siv los lawm na. Ces kuv tso peb yam tshuaj no rau peb saib na. Yam no ces nws tawm paj zoo li no na. Yam no ces tej zaum nej kuj pom thiab na, nws yog pos kaus ntsaj xwb na. Ho tsob no ces yog txiv xov liaj na, peb teb chaws ces peb muab hu txiv xov liaj no na. Nws zoo li no na. Ces nej kuj de cov nplooj coj los rhaub na. Peb yam no nej muab rhaub ua ke, ntxuav ces nws yuav tsum zoo tau na.